Al Ponte dei Strachi, da sempre tacado, col pasar del tempo anca lu s'à stracado. Magari tra ani, a la panchina sentà, lo catarem col gelato, quel del supermercà. E chisà che Verona sarà sensa spagheti, sensa banana split, sensa babà e semifredi. Veronesi e turisti i è ndadi da lu, mastro gelatar come no ghe n'è più. Con vespe e lambrete, butei e butele, da lu se trovava a combinarne manele. De drio al so bancon l'à visto de tuto, e el mondo è pasà, sia belo che bruto. In botega da lu gh'è ndà tuti quanti, siorasi, pitochi, artisti e cantanti. E el Walter, sempre chieto, coi oceti picenini, el te cambiava l'umor con du o tri spaghetini. Discreto e silensioso, timido e gentil, l'è deventà un monumento, come un ponte, el campanil. Non a caso, de fato, tanti veronesi, sensa mosioni, documenti o arnesi, el Ponte Garibaldi i l'à ciamado parfin con un novo nome, el Ponte de Pampanin. Fra poco se sera par sempre botega, e alora a tuti un po' ne rompega na malinconia dei momenti bei, fra i gelati, i amisi, i parenti, i fradei. Par sempre el lasarà la so giachetina, e come altre volte el serarà la vetrina. E alora a quel punto ne mancarà el fià, par un toco de vita par sempre pasà. Con Puliero e Cangrande, con Barbarani e chisà, gh'è anca el bon Walter, emblema de sta cità.